Ab'anan, naqab'i naq yooko sa' li inauguración re li ochoch. Junxil naq maji' nokopaab'an, kik' nak'eeman sa' xxuk li ochoch. Neke'xkamsi li ak'ach, neke'xxok li xkik'el ut neke'xhoy sa' xkaaxakuutil li kab'l. Pero anaqwan naq xqapaab' li Jesús, moko naqab'aan ta chik a'an. A'an ak' na'leb' chik, ak' yu'am. Wan jun nuevo pacto xk'e qe li Cristo naq ink'a' chik naraj k'a'aq re ru chan, a' chik li b'antioxink rik'in li qatij, rik'in li li nalok chiru Dios xb'antioxinkil li xsi qe li Cristo, hermanos. Jo'kan naq sa' li hoonal a'in pues nak'am chaq xsil eech'ool chi numtajenaq ut qaloq'oniiq li Dios jo' naraj a'an. Qak'ehaq xloq'al li Kristo, li nanyeb' re li hermaan, xhoonalil anaqwan naq tooloq'oninq jo' naraj li Kristo. Ink'a' xatchal chi ilok, chi ok eetal, xatchal xloq'oninkil li yo'yookil Dios, li mas nim lix wankilal aj eechal re li saq'e ut li qayu'am laa'o. Wan jun raqal li raatin li Qaawa' Dios twaj rilb'al. Nawank naq texxaqliiq. Yookin patz'al eere, hermaan, chan put tinb'aanu chankin ma xb'een tintijoq, ma toj ma tojo' naq tinxik xteeb'al li kab'l chankin eere. Ut sa' neke'xchiwink al qanaw chankin wi' chik a'an. Entonces xb'een taatootijoq, tojo' naq tooxik xteeb'al li ochoch. Eh. Primera Tesalonicenses, capítulo 5, verso 18. Taqatikib' rilb'al sa' li verso 16 17. Taqil ru ixtaq Yuwa'b'ej Dios, alalb'ej, Santil Musiq'ej. Estad siempre gozosos, orad sin cesar. Dad gracias en todo porque esta es la voluntad de Dios para con vosotros en Cristo Jesús. Estad siempre gozosos. Naq yaqel li raatin li Qaawa' Dios naq chiwanq xsahil qach'ool junelik chan ut junelik tootijoq. Li rox naq ye a'an naq dad gracias en todo. Porque esta es la voluntad de Dios para con vosotros en Cristo Jesús. Cheb'antioxire chijunil li nekek'ul chan. Li nekek'ul rik'in li Cristo chan. Porque a'an naraj li Dios eerik'in naq laa'ex teeb'antioxi li nekek'ul rik'in. Laa'in nawaj xpatz'al aawe k'aru naqak'ul rik'in li Dios. Ma, ma, ma nakatz'il rix jo'k'aal li naqak'ul? K'aru naqak'ul? Dad gracias en todos. Moko ka'aj ta wi' li ochoch k'aru naxsi qe Dios. Ochoch, aawa, q'ela, wa'leb', ewu. Ha', saq'e, aayu'am. Entonces, k'aru tqak'e li Dios? Ka'ajwi' xb'antioxinkil. Li ochoch a'in xk'e aawe li Qawa' Dios, hermana. Hermana Wendy xk'e aawe li ochoch li Qawa' Dios. Mas wi taachitk'e naq nakab'antioxi re tink'e junaq inkuul chankat, tijoq li hermaan. Jalan chitk'e aawe li Qaawa'. Wi nokob'antioxin, jalan chitk'e qe Dios sa' un año, dos años. Pero wi ink'a' nokob'antioxin, en vez naq toowakliiq, taq'a nokooxik. Ma kach'in anaqwan ink'a' neke'b'antioxin, chi kutan neke'ril, chi ewu neke'ril. Neke'xye naq wank qatumin porque maak'a' tqab'antioxi. Moko qe ta li tumin, yal naq si qe li Cristo. Chixjunil wankeb' chaq los Estados Unidos, wi naq maak'a' xmetz'eweb' b'an li Dios, k'a' te'k'e xmetz'ew b'an li Dios, moko te'trab'ajiq ta. Ma te'trab'ajiq? K'a'. Sa' xk'ab'a' li rulul xe'k'e b'an li Dios, cinco sentido, jo'b' li k'a'uxl xe'qe li Cristo. Entonces xk'ab'a' nokooru xrajik. Hermana, ix nakatru chi puch'uk, ma tatru chi puch'uk siraj sob' laa musiq' li Dios, yatib'elej tatkanaaq. Chanru nakam junaq, ma na'eek'an chik, tolto sa' kaxon aran. Ma naratis chi rib', k'a' toj taawatis chik. Entonces, dad gracias en todo. Porque esta es la voluntad de Dios para con vosotros en Cristo Jesús. Oran sin cesar. Junelik sextijoq. Junelik. Entonces, anaqwan, yooko chninq'ehinkil li ochoch a'in. Anaqwan tqak'e junaq xsahil xch'ool li Qawa' Yos li xk'ehok li ochoch a'in ut laj eech re li choxa ruuchich'och'. Qak'e junaq xsahil xch'ool li Jesús rik'in sa' li quq'. Pero más fuerte, fuerte, fuerte. Moko yataamin chiru naq taaxol aawuq' porque yo'yo li Cristo. Ma yo'yo li Kristo? Ut wi yo'yo li Kristo, k'a'ut naq yataamin ru xloq'oninkil li Dios? Wi yo'yo li Kristo sa' aawaam t'ala naq taara, porque a'an aj eechal re li saq'e wahi' sa' qab'een. Ah, li Dios ch'ina-us, hermano. Ma ch'ina-us li Dios? Dios es bueno, chan. Qayehaq sa' komonil. Dios es bueno. Ma mas chaab'il li Dios? Dios es bueno. K'a'ru naq, k'a'ut naq li Dios mas chaab'il? Chijunil maak'a' paalt qe. Maak'a' paalt qe. Dios es bueno. Vamos a orar. Totijoq. Hermana Wendy, tz'aqal aak'ab'a' k'aru k'aru la apellido? ¿Ah? Monzón. Botzok. Jo'kin xjalb'al aapellido. Qana' Wendy Botzok tootijoq chiwix. Re xk'ab'a' laaqawa'chin wan chaq Estados Unidos. Qawa' José Maixol. A'an a'an li eerajom naq xexb'oqe' tijok chirix qana' xWendy. Moko xexb'oqe' ta chi ka'yank tatxikaq chi ka'yank sa' xmu. Tatxikaq chi ka'yank sa' xmu wochoch moko chan ta aawe chan chi tijok sinb'een. Naab'al naab'al mu neke'b'ichan ta yal ma sachsokeb' xch'ooleb' b'ar xe'xye aawe chan chi k'oxlak arin chan chi loq'onink sa' wochoch. Ah. Santo Dios, li Qawa' Dios, hermano, naq taaloq'on chal laach'ool nujtas sa' laawaam li xmusiq' li Jesucristo. Wi yataamin ru, yal tz'aptz'o laawaam naq yal rik'ulunk a Dios na'ok ta sa' aawaam porque naril naq tz'aptz'o xna'aj li Cristo aawik'in. B'ar wank xna'aj li Cristo? Sa' li qaam. Maak'a' wi' chaq xyehom xsaasa' li Qaawa', a'an aawa nujenaq xsaasa'. Wan naq xye li hermano, nujtasi li insa' Qaawa', santo li qak'ank'ot nujenaq qawaram. B'ar wank xna'aj li Cristo? Laawaam rochoch li Cristo. Ma wank junaq amén, hermanos? Mare ka'ajwi' li teclado taatoch', hermano. Mere tqab'icha sa' re naq ye. Gracias. Twaj aawab'inkil naq twab'ichan ke k'uxk'u aawe moko utzil nab'ichan ch'omo ch'omoy re. Pero ja, ut naq twab'ichan ke pobre sulat b'ichan, hermano. Dios, ke ka'yank chaq yookeb', hermano, il ajlaj b'ejiiy yookeb'. Moko a'an ta aawajom, b'eha k'as chirix a'an. Loq'on li Cristo, amén, hermanos. Nawaj twab'i laakux, choqeb'. Vamos a cantar. Gracias, Cristo. A'an naqaye re. Gracias, Cristo. Gracias, Cristo. Gracias, Cristo. Taqsi laawu. Levantemos nuestras manos el Señor de gratitud. Gracias, Cristo. Gracias, Cristo. Levantemos nuestras manos el Señor de gratitud. Gracias, Cristo. Gracias, Cristo. ¿Qué le daré? ¿Qué le daré? No tengo que. Ya te acá, Juan hermanos. Porque todas las cosas, mi vida también, mi vida, ¡Santo! Solo mi ser, mi corazón, puedo ofrecerte. ¿Cuál es su Dios, su Cristo? Porque todas las cosas, mi vida también, mi vida también. Sí, David, tu siervo, que fue gran rey, y de mi tesoro llegó a tener. Con sus labios dijo, todo es de Dios, y lo mismo suyo le ofrezco yo. ¿Qué le daré? Lo ponemos de Cristo. Arima agua Dios. Allí no ve que hermanos se la de Jesucristo. Porque todas las cosas, mi vida, mi vida también. Dios, Dios, Dios. nokoru chi k'oxlak, b'ar wi' nokoru chi b'eek. Ink'a' taatenq'a xk'a'uxl li winq moko truuq xsik'b'al xtumin. Eq'ela na'aj li ixq, wan jun ani na'ajsi re ani xk'a'uxl. Li winq naxsik' xtrab'aaj, pero ani na'ajsi na li xk'a'uxl, ani xk'ehok k'a'uxl a'an laa'at, oh Dios. Wahi' jun li ochoch re li hermana Wendy Mochot. Li hermano José wan chaq aran los Estados Unidos. Yookeb' chaq xtenq'ankil xsik'b'al li xtumin. K'a'ru li estado wan chawix chatenq'a? Maakanab' xjunes li winq a'in. Samuelan! Samuel! Samuelan! Santo! Para xloq'al li Dios. Hermana Wendy, yo'chaq osob'tesinkil li Kristo. Chaxsi aawe. Santo! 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 Pilaes tineloq'oni tink'e re. Moko tatinkanab' chi maak'a' tzekemq. Moko tatinkanab' ta chi maak'a' laawa' chi maak'a' xaab'. Tink'e li k'aru teeraj. Chalak waatin sa' li Deuteronomio. Tink'e li k'aru teeraj, ex walal. Osob'tesi xkaaxakuutil li ochoch a'in. Osob'tesi xkaaxakuutil li ochoch a'in ok sa' xteeb'al at Qaawa'. Jarumil li tumin xak'e chi sa'. Sa' li sa' li Deuteronomio 8 malaj 7 10 tink'e re li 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 eb' li hierro li taa'el sa' li tzuul re Lámina, b'ar na'el chaq xq'emul li hierro sa' sa' ochoch malaj sa' tzuul? B'ar na'el chaq li gasolin, li diesel? Ani xt'ok a'an laa'at? Xaye sa' li Deuteronomio, Tqatapa ru tink'e eere, ke neke'xyiib' chaq jun li xmortil li blok, aran neke'xyiib' chaq ut na'ok cho'q ochoch. Osob'tesi li lámina li costanera, Señor. Xka'xak'utu li ochoch a'in tenq'a li ixaqilb'ej, tenq'a li xb'eelom aran Estados Unidos. Chak'e li tumin re, Señor. Jalan chik tixb'aanu sa' li chihab' chalel. Jalan chik tixb'aanu sa'eb' li kutan chalel. B'antiox aawe. Q'axtesinb'il aawe li ochoch a'in, li xka'xak'utu. Anaqwan taqate chaq li ochoch. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, Alalb'ej, Santil Musiq'ej. Gloria a tu nombre, Jesús. Amén. Bien, hermanos, naru neke'xilan taqate chaq li ochoch sa' xk'ab'a' li Kristo Jesús. Aran twanq li hermana Wendy, aran tatk'uleb' laawula', aran tatwarq, aran tattzekanq. Li qochoch kiqawarib'al, ex hermanos. Li qochoch ut qak'am naq tookamq tkanaaq. Yab'an aran toowarq, aran tootzekanq, aran ke'k'i li qakok'al. Entonces jo'kan naq xyiib' rochoch li hermana, naq wan tqaq'axtesi chaq li hermana chi sa'. Tooxik, jarub'eb' xaq k'anjel tooxik oob'aq waqib'aq yo hermana Wendy, tooxik tali ochoch sa' xk'ab'a' li Cristo, xonel li hermana yo chi ok dirigir li k'anjel. Amén.